En einn er stoltur styrktaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnundar verða til. Hvað mörg að tapja hérna í leiknum? Hvað klikkaði hjá þér? Sóknaði við einhvern fyrst og fremst. Það var 22 mörg sem við skorum. Það var alls ekki nátt. Vantaði eitthvað bensín á tónginu okkur? Hvað sagði þau? Vantaði eitthvað bensín á tónginu okkur? Já, ég get svarað fyrir sjálfa mig og segja eftir já. Bara ég var virkilega þreytt og það eitthvað sem ég var að skoða í undirbúinu með mér. Hvort því sé ekki að hugsa nógu vel sjálfa mig á milli leikja, en það bara ágætt að skipta máli allir leikmennir eru búin að spila jafn marga leiki og það ekki þetta fela sig á bak við það. Þetta bara slagur leikur og slagur sóknir og við erum ekki komin með svör við fimm uppleikin eru. Þarna varnarleikurinn hjá var að smella í kvöld að lagði klóðu við sína orðið varðu. Varnarleikurinn hjá Val, hann var að smella vel í kvöld. Já. Þú voru hvort ekki finna svona opnunni í gegnum? Já, varnarleikurinn hjá okkur. Já, ok. Það þeim að þær spila 5-1 mörð þannig í seinna á leik á miðvikudaginn og sáu það alveg það hérna að við vorum í vandræðum með það. Þannig að við byggum svona leiði að það myndi spila 5-1 mörð það sem að gera og við höfum búin að fara yfir svona okkar lausnir við þeirri vörðin en það bara gekk ekki í dag. Við vorum bara snakkað. Mér veist að við erum með dýlla bolta, lille tempo í okkur og þá þurfti þetta ekki að vinna maður og mann og þá átti erfiðleikum með þessu vörð. Þið leiptu upp í spennu inn undir lokin, náðu í þrjú mörk og virtist að falla með ykkur. Það ákvæðum við svona bara að henda boltanum út af og á valsáfuna. Já, ég nákvæmlega. Við gerum bara mörg að feila svona krúsir momentum og fá okkur ykkur skýta mörk og kasta boltanum út af. Og það erfitt að vera svona undir og elta og komast síðan stað og alveg orðin 5 gráður og gera svona feil og fá hrapastokk í baki eða bara einu á og við bara við náðum ekki að halda þessu yfirvegun og þessu sjálfstrausti sem við erum búin að vera í hinum leikjum. Oddaleikur sem sker það hvaða lið fyrir loka úrslitin. Eru menn að vera eitthvað þreyttir eftir þessa fjórleikja törn? Já, ég meina fjóri leikir, svona hörkuleikir. Þetta ekki bara einhverju venjulegir leikir, þetta eru hörkuleikir og mikil orka sem fyrir í þessa leiki og hérna fjóri leikir einnig viku eru auðvitað erfitt og svo núna næsti 5. leikurinn á mánudaginn. Fyrir að síðu í, en ég meina það gerir það líka við þeim alveg í okkur og þannig að það hvort liðið með eitthvað forskot þar, það eru allir að spila, það bæði liðin að spila á svona 7-9 leikmönnum, þannig að hérna það er bara fylgir svo, það einu vera skemmtilega við úrslitakeppnina, það verður að vera klár í 5 leiki og veist að það getur alltaf dottið þannig. Skiptir dagsformið kannski mestu máli núna? Já, gerir það. Ég meina við erum búin að sýna það, þetta eru nokkuð jöfn lið og við erum að ykkur stöðinu 2-2 núna og hérna einn úrslitaleikur eftir og það skiptir öllu máli bara að vera í toppformi og toppstandi og klár í hausnum og líkamanum á mánudaginn. Það er bara sumarfrí á mánudaginn sem er bara alltaf snemmt. Þið þetta ekki að vera sumarfrí? Við erum ekki tilbúin í það, við ætlum okkur sigur og það er alveg klart mál, við höfum trúið því. Tókum við. Takk.